So mao ni sa una no, dire perting Mingawa ni. Sa mao gyud ni among iskina paingon sa amoa. Kini lugar guys. Kini nga corner. Perting Mingawa ni sa una natoy dakong mangga dir dia kining gibutangan ani nga gasoline station pero karon unsa may nahitabo sus. After mga gitawag og mga 1980s pa guys, mingaw gid kay ni wag ni kuan balay. Mingaw gid kay sa tanan. Pero karon grabe na kayo. So imagine dali ra kayo ang panahon. Mingaw yun kayo pero karon grabe kayo so super. Mo na naka nindot kung naatay yuta no. Investment yun, super investment. So kini mao na gini among karsada no paingon dito sa amo ang balay sa gagmay pa mi anhi gid mi magabian budagan pa rin ko kay adlok jud ko ba pero karon sa kita ka o grabe na vision house nana yun guys basta yuta lang yun imong paliton musugot kag sa dili mo mahal yun siya kay diri tag 1.5 naman yun labing minus ang per square meter tag 1.5 na yun grabe sa una barato ra ni karon dating mahalan sa una kini kuan pa gid ni rough road pa ni karon grabe di matabang no anhi pa ko sa una magnuong og basketball dire Suryanan gid taon na mo ni Suryanan ana lat porento di ginibal ang panahon nga kung natayuta mahimo ayaw gyud ibaligya kung kaya pa ninyo ipalit palit gyud mo karon dayon kung pwede kung naala mo ikwarta ipalit kung pwede mo mangutang ulit pangutang mo kay dili gyud ta maalkanse ana anay naka-advantage. So kani sa una sus ari ko dire manuroy mi dire ice kinde mamaili ni kagabi pagkahamtong nako mamaili ari dire parinte na mo ning uban dire anay naka-nindot sa location no karon nanay shortcut paingon sa Bien Unido guys ari dire paingon na ni Bien Unido dako na highway na pod ni di lang hibuan nung bandin murag bukid kung dain ipa pila na kag yuta diri dapita kating mahala na gyud adto tas tulay guys tulay bridge connecting Bien Unido and here in Talibon kini ni ata sa Talibon na sa Isidro Talibon Bohol kung i-shortcut na to ni dool na kita dito sa Trinidad Bien Unido tingin do ta drone ron pero pagkanindot ta guys so ana anhin nindot sigingan ay mga dagi nagi dua in town man na Bien Unido ng atbang guys